Вулэсь ма дуно, да ведь, вутэ быромы, весь мир на воде. Шугъяськонъёс вообще-то вуэн ӧвӧл гинэ. Страдать ми ум кариське, потому что ву корка пыре, ву потэ. Куддыръя, кызьы шуоно, тань мон если 20 аръёс улӥсько, куинь пол кынмыны шедьтылӥз ни. Но сюрес, может, сэрен тӥни ми тать асьмеос виноватэсь, проходмес сузяськомы, а со тӥ мынэ водопровод. Машина, да, машина пырак татчозь милям тань пырылэ вал, ворота дорозям ик машина пырылэ вал. Но али ум ни сузяське. Кез каргуртын улӥсь Ангелина Дитятьева дораз ву гумыос кыскемын ке но, чай юыны ву котьку но ошмесысь вае. Корка вӧзаз соос кык. Ошмесъёс ик юртто матысь микрорайонын улӥсьёслы но. Отын ӵемгес вутэк уло. Толалтэ гумыос кынмыны шедьто, нош гужем вуж скважинаослы луыса ву ваньмызлы уг тырмы. Кезын соос 20, 12 сюрс адямилы чакламын. Но тросэз 60-тӥ, 70-тӥ аръёсы пыртэмын ни, соин ву тырмыт уг люкаськы. Ми доры ӵемысь лыкто адямиос ву кыскон сярысь, сое ми кыскыны ум быгатӥське, малы ке шуоно, скважинаосын та нуналлы ву тырме али улӥсь адямиослы гинэ. Эшшо одӥг бадӟым ужпум. Кезысь юон вуын санпинэн юнматэм эсэплэсь унолы тросгес шараяське фтор но бор. Фтор кык поллы, бор вить поллы мултэс. Та ужпум Кез ёросын вулэн аспӧртэмлыкеныз герӟаськемын. Но со валамон ни, уг вера улӥсьёслы тазалыксэс уродмытӥсь вуэз юыны кулэ шуыса. Анализ, который сегодня вот некачественной воды, это прежде всего проблема, значит, медики говорят, желудочно-кишечного тракта, значит, и других органов. Ну, понимаем, что ведь человеческий организм состоит 80% из воды, и поэтому все заболевания, прежде всего, это исходят из того, что мы пьём сегодня некачественную воду. Роспотребнадзор 2004-тӥ арысен ини улӥсьёс доры вуись вулэсь ӟечлыксэ юнматэм куронъёс дорозь вуттыны косэ. Вань судлэн пуктэтэз но. Мы сделать ничего на существующем оборудовании не можем. Скважины не оборудованы никакими очистными установками. Это скважины 60-х, 70-х годов. Да и последняя скважина вот 97-го года, она тоже не оборудована таким. Стоимость где-то под 50 миллионов на одну скважину. Это цены такие запредельные. Кез ёрос администрациын пусъё: юрттыны быгатоз «Чистая вода» федерал проект гинэ. Со огъя шугъяськонэз хими суретъёсын но, ву тырмымтэез но ворсаны кулэ. Находим водоисточник, дальнейшее ведём водозабор, который будет соединять все существующие скважины в посёлке Кез, которые у нас сегодня закольцованы, и, соответственно, нам обеспечит вот вторая жизнь, что ли, вот этих скважин, которые мы, по большому счёту, уже ничего не можем сделать, потому что они выработали свои все источники, которые они сегодня подпитываются. Вань ужъёс чакламъя мынӥзы ке, Кезын улӥсьёслэн юртъёсазы 2024-тӥ арын чылкыт, тазалыкез уродмытӥсьтэм ву лыктоз. Борис Петров, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Сейчас.